Także proszę Państwa, dzisiaj 17, gdy jesteśmy przy Saskiej, to wciąż wspominamy tę Saską, że Bożena Rosta, ta nasza koleżanka, którą żeśmy odwiedzali na Meissnera 4 codziennie, ona studiowała z nami Słowo Boże, Biblię. Studiowała te prawdy po to, żeby potem głosić dzieciaczkom, że Bóg to Jehowa, że Bóg to Jahwe, że Bóg to Jehowa. I ona była bardzo ambitną, że nawet boje toczyła z tymi starymi krowami. Tam były przecież też polonisty, jakieś takie z czasów komunistycznych, czy się stoi, czy się leży, to się należy, nie? Także na tę szkołę się popatrzmy, proszę Państwa, przy Saskiej, na tę szkołę. No to jest szkoła podstawowa, ale tutaj i dzieciaczki, i przedszkole, i nocują, i wszystko. Także Kota Kępa, pozdrawiamy, tam też takich mniejszych sklepisków jest.